Students of class LKG, today I will teach you sound of vowel U. So let's start now. TUB tub, HUT hut, GUN gun, JUG jug, NUT nut, CUP cup, PUP pup, SUN sun, CUB curve. Now phonetic. CUB cup, RUB rub, HUB hub, TUB tub. BUN bun, FUN fun, RUN run, SUN sun, SUP sup, PUP pup, CUP cup, TUP tup, CUT cut, NUT nut, HUT hut, BUT butt, HUG hug, BUG bug, MUG mug, JUG jug. Now sentences हैं कुछ. A curve in a tub, a curve in a tub, a big gun, a big gun. A bug in a mug, a bug in a mug, the sun. क्लास सी एक एक्सरसाइज है, पिक द ऑड वन आउट. इसमें से आपको ऑड को पिक करना है. जैसे कि ये यू साउंड है, ये भी यू साउंड है, ये यू साउंड है, ये ओ साउंड है. तो इसको आपको क्या करना है, सर्कल सर्कल करने के बाद इसको यहाँ लिखना है, COT कोट. ना ये है आपका BUG बग, HUG हग, DOG डॉग, JUG जग. तो यू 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 ये ओ है, तो इसको सर्कल देन DOG डॉग. प्लस ऐसे ही ये है, जैसे कि इसमें सन पिन फन रन है, तो ऐसे ही आपको इसमें से निकालना है. ऑड इसमें से भी ये इधर ये है एक आपका. ना ये है. क्लास, थैंक यू फॉर वॉचिंग.